Uani aallakaatitassiami tikissavarput nunarsuatsinni Iqalunnut qissattariartarfiit tusaamaneqarluartut ilaat Kangia. Kangia Maniitsup kujataatungaani Napasup timaani inissisimavoq. Kangerluuvoq siornatigut aalisarfissuusimasoq, soorlu kapisillit, raajat, saarulliit, nataarnat allarpassuillu ilaatigut aalisarneqartarsimallutik. Kangia ukiorpaaluit qaassusersorluni Iqalunniartarfiusimavoq. Maannali qaassusersortartut ikilisimapput. Qaassusersortartullu ikilisimanerat ilaatigut pissutaatinneqartarpoq Kangia takuussua angisuunik kusanarluartunik Iqaluppassuaqartarmat. 1980-ikkulli ingerlaneranni Kangia qissattariarfigineqartarsimavoq. Inuppassuit ukiut ingerlaneranni tikittarsimavaat ilaatigut tusaamasanit aamma nuannarineqarluartarsimalluni. Hold me like you never wanna let go again. Tell me that you wanna be more than just a friend. Into my arms like wood into fire. Honey, my body is burning with desire. In a cynical world, our love is what makes the sun rise. You're such a beautiful girl, I wanna see it all with your eyes. And if you Kangia takuua Iqalunnik assigiinngitsunik marlunnik najorneqartarpoq. Iqaluit sisujuitsut aammalu sisusartut. Iqaluit sisujuitsut aappillarisuusarput allerui takinerusarlutik allingaatsiarsimasinnaasarlutillu. Sisusartut sølviusatut qalipaateqarput allerui minnerullutik aammali eqalungaatsianngorsinnaasarlutik. Kangia ukiorpaalunni takornariarpassuarnik tikinneqartarsimareerluni ukiuni kingullerni tikittoqassaarsimavoq ingerlatsisut piffissaasuallutik pisinnaannginneri peqqutaallutik. Aasaq mannali nutaamik soqutiginnittoqalermat suleqatissarsiortoqarpoq svenskillu nunani assigiinngitsuni qissattariartarfiutillit suleqatigalugit misileraaneri aggustimi ingerlanneqarput iluatsilluartumik. Taamaalilluni aappaagumut Kangiata ammaqqinnissaa qulakkeerneqarpoq nunaqavissut ingerlatsillutik avataani tikittussanik svenskit suleqatiserinerisigut. Aasaq juuli naalersoq Kangiani ingerlatsisut ilaquttallu peqatigalugit Kangianut weekenderiarpugut. Tallimanngornermi ullorulersoq aallaratta sila pujukkujuppoq atorsaallunili. Maniitsumiit Kangianut umiatsiamik ilaalluni halvanden time missaani ingerlaartoqarsinnaasarpoq. Apeqqutaalluni sila umiatsiallu sukkassusaa. Kangerluummut Kangianut pulaleratta qulaarpoq. Nuannerluinnartumillu Qinnguanut ingerlaarpugut silagissuaq isikkivigissuarlu. Apuukkatta illup eqqaani aliikkusersoriarluta unnukkiartulereermat nerriseriarluta aqagumut qissattariarnissatsinnut piukkoorpugut. Aqaguani ullaakkut sila suli pujukkujukkaluarpoq, taamaattoq pujup sivitsunngitsoq kivinissaa qularinnginnatsigu timmut pisulluta aallaannaqaagut arriissunnagu ulapputeqannginnattami. Juulip qaammataanaasoq Napasut Kangianiippugut, tassa ippassaq tallimanngornermi Maniitsuminngaanniit umiatsiamik maanga Kangianut, Kangiata Qinnguanut qissattariarluta takornarialaarutigaluta maanga tikeraarpugut. Kuuk nunatsinni qissattariartarfiit tusaamaneqarnerpaat ilaat qissattarfigissavarput tassa Iqalunniarluta maani Kuummi, tassa Kananinnguami pisoqqaalaarluta en time tungaanut pisulaarluta tikitassatsinni Iqaluit sisujuitsut aammalu Iqaluit majortartut qissattassavagut, tassa fiskestangimik Iqalunniassaagut. Pissanganaq kisianni takusinnaasatut ullumikkut pujorpoq. Tassa aasaq manna Maniitsup eqqaa ajoraluartumik pujullattaarpoq, pueqqulaartarluni ullaakkut kisianni ualilernerani pujorukkiartortarluni. Illuaqqamiit timmut qissattariartarfiit Kuummi tasinngortarpassuit ilaannut qissattariarniaraanni 45 minutsit missaanni eqqissilluni pisulluni orniliassaapput. Uagullu meerartaqaatta aamma eqqissivilluta pisuppugut seqineq alakkaatillattaalersoq. Timmut pisulaarnitsinni tuttumik naammattoorsinngilagut aammami taamani tuttunniarfik suli aallartinngimmat. Ullulli ingerlanerani ilagut Kuup illuatungaani tuttunik takusimapput ungasinngitsumiittut. Allatulli ajornartumik isiginnaaginnartariaqarsimallugit tuttummi taamanikkut piniaganerat suli ammanngimmat. Tassa Kuummut apuppugut massakkut. Taava tassa misiliilaassaanga. Kangianikoq. Taava Qaarsorsuaq guldiusoq, bronziusoq, misilissavarput pissanganaq. Qanormi tassava? Eqaluersiinnartut, ilai tamaaniittarput. Qaa, pisaqaat. Uanga pisaqarumanngilanga, aatsaannguaq ilakka pisaqallattaartorujussuit. Ikungaarlugu misilissavara. Aa, narsittoorpunga aamma. Saallik. Det er ren amatør, det der. Ikunngalaarlugu. Yes, aatsaat misilissavarput. Misileqqaarti itinerulaartumik. Aa, attoraluarpa? Attoraluarpa? Aat. Aatsaat. Eqaluk. Soorlu oqimaalaartoq takussavarput, kanunnut illatsiaraluarpoq. Uteriisersuataarpoq. Aana. Kakkaak, sorsuppoq, sorsuppoq. Assa. Ungasilliaruttuinnarpoq. Arriitsannguamik amooriartulaarlugu. Aajuna, aajuna. Ungasilligaluttuinnarami. Aakanna, allaana takanna puisoq. Nuisoq aakanna. Ataatunginnut piliippoq. Aakanna. Mikisuunngitsoq una. Ai! Suu. Sorsuppoq, sorsuppoq. Dejligt. Nuanneq. Tassa, tassuuguinnaq pisaqarpugut. Hæ? Tassa soorlu nukappiaranngualluni nuanneq. Aakanna. Aamma naatittoorpoq Aviana fiskestangiani. Illit una pisat Aviana. Naatittoorput. Nå, takulaarlugu. Naamik, Kaali pisaa suli qaqinngilaq. Aana til pisaqaq, aana. Naa! Ala, filmiliarinngilarma. Suli aakanna. 2 minutsilerpara. 2 minutsit missaanni. Tassa siaartarami fiskestangi takuana siaartorujuuvoq ungasilligaluttuinnarpoq. Aakkajaalaajuunarami siaaginnartarami nyloni. Ajoqimaak anersaq kittorarlu. Aakanna, aakanna, aakanna. Malilaarlugu. Qasusalaarluguluunniit. Suu. Aa, anersaannguaq iluaallak. Naak. Ittorsuanuna pisariunariga angisoorsuaq. Aajuna, aajuna. Qaa kittorarnak. Arriitsumik aggerterusaalaarlugu, qasusalaariarlugu. Ikkattumut pigaluarpoq. Taava eqalorujussuaruna aajuna siaartoq. Suu. Tikaulliguna. Imaat nyloniminut nerngoruttoorsimagunarpoq akan. Aarit nukillaalerpoq immaqa aana. Imaluunniit imusoorsimariarami. Suu, sanninngaq. Pisarsuara. Sanninngaarluni tulalerpoq. Aa. Naparutaasaatigut una pisarisimagit. Ja. Okay, ja. Immaqa qassit kilo missaaniippa? 3 kilo, immaqa 3 kilo. 3, 4 også. 3 kilo sinneqalaassaaq. Angusisartoq. Karl-Erik Carlsen, tassa ukiorpaalussuit maani kangiani ingerlatsisuuvusi piginnittut ingerlatsisullusi. Oqaluttuassartaa siullermik kangiata taamatut qissattariaqartarfittut atorneqalernera oqaluttualaarsinnaaviuk, qanga aallartippisi? Tassa siornatigut taamatut qissattariartortitsisartoqarnikuusimavoq tupersuarnik atortulersorluni, kisianni taava 4-mi ukua illuaqqat aallartipput, taava 5-imi naammassipput. Taava tassanngaanniit norskinik kontrakteqarluta maanngartitsisaqattaartarnikuuvugut. Inuit tassami qaammatit pingasuugajuttarpoq. Taava taakku qaammatit pingasut ingerlaneranni 80 sinnilaarlugit 90-ingajaat maaniittarnikuupput sæsonimi. Qanoq taamatut takornarissat manna najoraangamikku suusarpat qisuariaataa taamatut ilissi takusartakkasi? Tassa timersuutitut atoramikku pissangajorsuartarpaat eqalunniarnissartik. Arpaliutiinnaq majuffattarput, taava ilai nerinatilluunniit ilummukkattarput. Manna kuuk tassami peqartuaannangajattaraluarpoq. Ingammik nalaartillugit majorneq. Kisianni pikani tiffasinnerusumik qissattartarfia annertugami tappinnga tasinngortai qissattarfigartarpaat. Taava una kommuni misissuisitsinikuugami kuunni assigiinngitsut uterpassuit kuuit. Tassa Maniitsup kommuniugallarnerata nalaani 80-ikkut naalerneranili. Una naatsorsuutaavoq qulinik sæsoni ullut tamaasa aalisartoqassaguni qulit aalisarsinnaasut ullut tamaasa. Inuit qulit ataatsikkut aalisarsinnaasut ullut tamaasa. Peqassuseq allanngortinngikkaluarlugu. TV-liortoqartarnikuuvoq qissattariartornermi, tassa aalisarfiit pitsaanerpaat ilaanni Kalaallit Nunatsinni maani pivuvoq. Taamaattumik alianaassuup ataani maani alianaartitaagatta nuannisaqaagut aamma illuarissaarlutalu, eqaluppassuit, nalunngilarput suli eqaluit majuleraluttuinnartussaapput ukiariartornerani, eqaluppassuillu pikani ersiinnartut, kikkunnillu ima takornarissanik qissattariarlutik aliarsinnaasut tamakkua nuannarinngittut. Atorluartagaat kingumut aallarteqqinniarneqalermat assut politikeritut nuannaarutigaara ingammik kommunalpolitikeritut taavalu aamma inuussutissarsiornermi ataatsimiititaliami Inatsisartuni takornariaqarneq siuarsarusupparput tamatta, taamaattumik inuit takornariaqarnermut siuarsarusutut aallartitserusuttut tapersersortariaqarput aamma ingerlalluarnissaanut malinnaaffigisariaqarpagut. Massakkut periarfissat allanngorujussuaqqapput, taamaattumik atorluarusuttut aamma takoqqusaarinerit iluatsilluariarpata qularnanngilaq minnerunngitsumik aappaagu aalisariarlutik qissattarnerit taakkua nuannarineqaqisut immaqa aamma annertuseriaannissapput. Tassa takornariaqarnerup siuarsarnissaanut suulluunniit suliniutit innuttaasut peqataaffigisinnaasaat, isumaqarpunga taanna aallaaviuartariaqartoq, isiginnaaginnarsinnaanngilagut nunat allani sanilerisagut takornariaqarnermi siuarsaasut, taava uagut nammineq nunaqavissuusugut, taavalu oqarnittut piumassuseqartut taakkua suleqatigiissutigigutsigu isumaqarpunga periarfissanik ulikkaartoq. Aamma ukua Arferit aalisartitsisinnaanerallu allat maaniinnaanngitsut periarfissanik ulikkaarpugut, aamma manna tuttoqarfissuuvoq. Taavalu aamma umimmaat maanga kujavaraluttuinnarnerat ilutigalugit tamakku periarfissat ilagiinnarpaat aamma umimmanniartitsisinnaaneq tuttuniartitsisinnaanerlu immaqa uani aalisartitsisarnerit saniatigut aningaasarsiutigineqarsinnaaneri. Isumaqarpunga isumalluarnartut tungaanut ingerlasugut. Tassa assigiinngitsukuunni nivinngatitsivugut malittariassanillu illuaqqami. Soorlu nunaqavissut salliutinneqartarput aavarfiup nalaaniikkaangat aavariartoqarsimatillugu kanani tupeqartoqartillugu. Taakku ilummukareeraangata aatsaat aalisariat ilummukartarput. Kaamisaaqqunagu tuttunik. Taava qarsorsat soorlu atorneqartartut. Mikisuararsuit qarsorsat atugarisarpaat puttaannartut. Tillugit tamakku atornerujussuugaat. Nalinginnaasumik fiskestangerisartakkatsinni allaanerusut sunik. Taava ikilersuinerat annikitsuararsuuvoq, akkia, qarsorsap akkia peerneqartarami aamma. Imaluunniit akkeqannginnami taakku qarsorsarisartagaat. Taava immaqa 99 procenti immaqaluunniit sinnerlugu avalatsinneqaqqiinnartarput kuummut. Tassa tulatsinniarnerit taakkuupput nuannarisaat takornarissat. Tassa. Iqaluni tulatsitsiniarneq. Siullermik unammersuissutigisarunarpaat qarsorsaliornerit. Tassami unammersuatigisarpaat, unammisutigisarpaat taava aamma aalisakkap angissusaa taanna pisarisap angissusaa ullormut tamaasa taakkua unnukkut katerisimaalaarigami eqqartortarpaat. Qanoq angitigisumik pisaqarsimanerlutik. Taava soorlu aanaartitsiallassimagunik qaqittarpaat nerisassatullu maanngaanneqartarlutik. Kisianni aanaartoqanngitsut tamarmik avalatsinneqaqqittarput. Angigaluaraangataluunniit. Una kangiani illuaraq, tassa campimik, Kangia Campi, una qanoq amerlatigisunik tikeraartoqarsinnaasarpisi tamaani takornarissani? Tassa 18-inik siniffeqarpoq. Igasut inaa ilanngullugu. Taava 16 tikeraat ataatsimut maaniissinnaagaluarput. Kisianni sillimmataannaanerusarput ukua immikkut ineeqqat taakku atorneqarnerusarput. Ataasiakkaarlutik marlunnik, ineeraq ataaseq marlunnik siniffeqaraluarpoq. Kisianni ataasiakkaarnerusarput taava ineeqqani. Aamma sinerissami aamma orninneqallattaartarpoq. Ataatsimiikkiartorfigaluguluunniit imaluunniit freersimaarfigilaarlugu.